kita itu bakal main tower. Namanya tuh menara mewah ya. Dan jadi kita tuh ada challenge setiap jatuh kita tuh kayak bakal aku kayak suaranya aku edit gitu guys, kayak lebih yang kayak pokoknya kalian tonton aja deh. Sebelumnya kalian jangan lupa tekan tombol subscribe dan like di video ini. Kalau udah makasih, langsung kita mulai. Kita pilih yang mana ya? Yang ini aja. Nah jadi misalnya kalau jatuh nanti suara kita bakal beda. Nanti kalau udah tamat suaranya kita bakal normal lagi. BTW aku bikin challenge ini tuh terinspirasi dari Kak Jihan Putri Aisyah. Ini guys, ini aku terinspirasi yang ini videonya. Dia tuh kayak buat challenge setiap kali kita main tower, kita suara kita tuh bakal dia gitu kayak beda gitu ya, kayak tupai kayak itulah. Aku bakal mainin berapa menara ya, nggak tahu. Hap. Oke, jangan sampai jatuh. Ini yang mana guys? Oh sini. Hap, apakah? Oke sini, hap. Baterai aku 3, 4. Oke, aman. Dan hap, BTW aku kenapa kok kayak udah berapa hari aku gak buat video gitu. Sibuk banget, di sini aja aku buat videonya hari Minggu, syum banget kan. Kayak sibuk banget, aku ada tugas banyak dan aku juga pokoknya di kelas ini aku benar-benar sibuk dan aku gak sempat banget jujur. Apakah aku bakal buat video seminggu sekali? Ya, gitu guys, kita semua. Hey, udah semuanya man? Oke, nah gak sih? Yaudah lah. Ya. Oke guys, gonna teach lagi. Jatuh. Oke, yang sambil pilih tuh. What you doing? I don't know. Some pizza, please. I get that to you, Mara. What are you? Show. Here. Nice. Jojo. Tak. Oh. Hello, Jojo. Up. Nice. Up. Nah, amazing. Apa guys? At the bottom. Normal lagi guys suara aku tuh kayak gitu guys mainnya. Next kita bakal pilih yang di sana. Aku pengen yang gampang aja sih. Yang mana ya? Yang ini coba. Nah itu temanya warna biru gitu. Hap. Nah ini suaranya masih normal guys. Yes. Hap. Jangan sampai jatuh please. Tadi kayak suaranya aneh banget gitu. Syum banget, jujur. Kalian suka gak sih aku buat video challenge kayak gini? Aku tuh juga suka guys, daripada kayak main tower biasanya gitu. Makanya kalian rekomendasi main tower sambil challenge es krim challenge. Masih ingat gak sih lagu Blackpink yang dulu itu? Ngapain jadi bahas Blackpink? Sumpah ya, aku dulu tuh pas zaman COVID 2019 tuh 2020 aku gak tahu. Cuman dulu tuh aku tuh fans berat banget sama BTS. Sampai dulu tuh punya semua boneka, tapi nggak tahu sekarang di mana gitu. Dulu aku sampai hafal lagunya. Syum. Hap. Oke. Hap. Tumben yang nggak jatuh, ya udah. Daripada suaranya aneh banget sih. Itu bukan termasuk jatuh guys ya. Itu termasuk gak sih? Enggak ya, enggak. Maaf ya guys kalau nggak tahu karena aku itu termasuk gak? Kalau tadi termasuk, maaf ya guys. Syum. Ya, jatuh. Oke, ganti suara. Iya, nah. Syum banget. Hap. Nah. Nah. Duh. Yeay, tamat. Udah ya guys. Kita main sampai situ aja. Terima kasih yang sudah nonton video aku sampai akhir. Jangan lupa subscribe dan like di video ini. Bye semuanya. Jangan lupa komen di komentar challenge apa lagi. Bye. Udah ya gitu aja. 2 menara aja. Bye.